Nise, tha tòrr den luchd-èisteachd nan dùrachdan thall thairis. So, ma tha sibh thall thairis, tha sinn ag iarraidh cluinntinn bhuaibh. Uill, tha an dùrachd seo bho Kenna a tha a' fuireach ann an New York. Tha ise a' cur seachad cha mhòr a h-uile h-oidhche air Broadway agus a' dol dhan theatar còig tursan san t-seachdain. Is tha iarrtas sònraichte bho Chenna an seo gun seinn Art Ameireaga dhuinn air Dùrachdan na h-oidhche a-nochd. Siuthad a-nis, Art, do Chenna. Okay. Na, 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 America. Na, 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 America. Na, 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 America. Du, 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 America. Yo. Uill, nach eil siud dìreach sgoinneil, Art gar toirt gu New York air na dùrachdan. Tha Spluraidh Dòmhnallach, Spluraidh an Dorsair a bhuineadh do Chàrlabhagh, a' cur dùrachd a Vladivostok. Tha e ag ràdh gun do thachair e ri tè bhrèagha Ruiseanach air an eadar-lìon o chionn trì bliadhna, Tanya Nachianovich. Sgoinneil airson Spluraidh. Tha Spluraidh ag ràdh ge-tà gu bheil aon trioblaid mhòr aig fhèin 's Tanya. Tha Vladivostok cho dìolta fhèin fuar fad na h-ùine, -40 gu tric, mar sin chan eil e a' faighinn cothrom fèise uair sam bith. Tha a bhiogan a' crìonadh às an fhuachd. Agus, a bheil càil eile agad, a Mhairead? Ò, uill, uill, -40, Vladi fuar gun teagamh. A bheil an fhuachd a' cur bacadh ort fhèin? Uill, seo òran airson Spluraidh agus Tanya, bho chlàr ùr Skipinnish, Ceòl air a' Ghèill. Am fonn eireachdail, No Spark in the Cylinders.